apabila awal Ramadan itu di hari Kamis, kita Kamis awal Ramadan semalam kalo. Nah, kebiasaan ujar sidin Lailatul Qadar itu di malam 25 suai. Kebiasaan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Alhamdulillah, mari kita bersama-sama mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya pada subuh hari ini kita bisa kembali melaksanakan ibadah salat subuh berjamaah. Kemudian kita meneruskan taklim kita di subuh yang ke-20 di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita kesehatan, keafiatan, umur yang panjang dalam taat ibadah kepada Sidin. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga sidin, sahabat, kerabat, tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Menyambung pembacaan kitab kita Selasa pagi semalam. Kemudian ujar Imam Ghazali, "Ya bunayya, wahai anakku, selama engkau tidak beramal, maka engkau tidak akan mendapatakan pahala." Jadi ujar sidin, amun kada waktu hidup di dunia ini maisi dengan amal ibadah, maka kaina di akhirat kada akan mendapatakan pahala dari Allah. Sama contohnya nang kaya kita di dunia. Amun kada bagawi, jaka urang umpat urang bagawi nih, maka kada akan mendapatakan akan gajih atau upah. Amun handak dapat upah, dapat gajih, maka bagawilah kita. Nah, mintu jua ujar Imam Ghazali, amun di akhirat kena handak mendapatakan pahala dari Allah, maka di dunia ini harus baamal ibadah. Selain daripada mendapatakan pahala, tujuan kita baibadah ini adalah karena kita hamba. Kita ni anak buah urang bahasanya. Hamba. Hamba tu kan ya anak buah urang lah. Jadi tasarah bos bahasanya tuh. Ujar bos sumbahyang, sumbahyanglah kita. Ujar bos puasa, puasalah kita. Ujar bos kena sampai hitungan zakatnya, bazakatlah kita. Nah. Apabila kita ini menurut apa ujar Allah Ta'ala, maka senanglah atau ridholah sidin lawan kita. Menurut jaka bahasa Banjar tu maasi lawan Allah Ta'ala. Kemudian setelah kita sudah mau menggawi akan ibadah tadi, maka yang perlu kita jaga adalah keikhlasan dalam ibadah tadi. Arti ikhlas tu tujuan hati kita. Kita sudah tahu dan yakin apabila kita menggawi ibadah, Allah membalas dengan pahala. Mintu dulu tuh. Jaka bahasa nang nyaman dipaham tuh, Suai, fadilah amal atau pahala tadi sebagai dorongan atau semangat kita menggawi ibadah. Kita nang urang awam, kanapa Imam Ghazali sidin awal-awal dalam pangajaran sidin, jaka urang bahasa handak manuju Allah tu, awal bidayah, awal-awal bajalan, awal-awal handak baparak lawan Tuhan. Jadi diberikan dulu, mun bahasa wahini, motivasi. Nah, pahamlah nang tuha-tuha motivasi. Dorongan atau semangat supaya mau baibadah, mintu dulu tuh. Bilanya puasa, dorongan ibadahnya napa? Di antaranya menyehatakan awak. Itu motivasi ngarannya, memberikan semangat. Nah, nang kita orang awam, biar dulu amal tadi tujuannya misalnya untuk mendapatakan pahala, memberikan semangat lawan kita nih. Nah, kena seiring berjalannya waktu, meningkatakan pulang nang asalnya kita ini baamal tujuan handak pahala, benaik kena tunggal dikitan. Baamal kenapa? Unda yakin sudah bilanya baamal ibadah, Allah beri pahala. Bila sudah sidin beri pahala, surga kena unda. Nah, sudah yakin itu, ketika sudah meningkat rasa keyakinan tadi, lalu kada lagi manggaduhi fadilah. Dorongan tadi kada digaduhi lagi. Benaik kena, kanapa nyawa jadi baamal ibadah? Jadi sumbahyang hakun aja, puasa belapar-lapar mau haja. Kanapa? Unda handak supaya Allah Ta'ala himung lawan unda, ridho lawan unda. Nah, ini sudah benaik sudah. Jadi Imam Ghazali menyesuaiakan dulu awal-awal kitab nang dibahas masalah pahala dulu. Biar aja dorongan lawan kita nang awam ni nah, supaya ada jua uih lah. Mun pahala dapat baibadah, kaina surga surang. Mun di surga nyaman am sudah handak apa haja. Biar aja dulu waktu awal-awal perjalanan, waktu awal-awal kita handak baibadah, tujuan surga kada papa dulu. Kaina beriring sejalannya waktu, dengan barakat kita rajin baibadah tadi, Allah memberikan akan taufik hidayah di hati kita, meningkatakan keikhlasan kita tadi. Jadi ketika sudah mantap ikhlasnya hati kita tadi, tujuannya supaya Allah ridho. Misalnya pang guru kada didapat jua lagi nang keikhlasan hati nang kaitu, masih maharap pahala dan surga aja lagi. Baamal ibadah, tarusakan, jangan pernah putus asa baibadah. Dan insya Allah paling kada banar ketika kita sakaratul maut dirasaakan nang manis ibadahnya, manis pahala apa manisnya ibadah tadi dengan maharapakan ridha Allah, tatamui haja kena walaupun akhir hayat suai. Barakat kita baibadah mau di dunia ni nah. Dan tujuannya akhirat mintu tuh. Nah, nang keliru dan salah itu menggawi ibadah tapi tujuan kita dunia semata. Kenapa nyawa jadi mau basadakah? Supaya diganti Tuhan duit unda nang manyadakahakan tadi. Nang unda basadakah 10.000, supaya Tuhan mangganti 100.000. Sesuai dengan janji sidin, satu balas 10. Semata-mata titik di situ haja. Nah, dunia sifatnya. Itu keliru kita. Misalnya pang guru hanyar tahu di majelis bahasanya nih. Jaka bahasa kanakan wahini hanyar masuk Islam ja. Padahal Islam jua ai urang ini, cuma hanyar masuk Islam disambat. Kanapa? Kalakuan bahari mambala. Parak bahigaan batatai misalnya rumah lawan masjid, lawan langgar, tapi kada suah singgah. Mun lewat rancak haja pang tiap hari. Singgah kada suah. Nah, ketika Allah berikan taufik hidayah, mau aja singgah pulang tuh. Nang asalnya kada biasa turun ke majlis, mulai akil balig sampai nang umur 60, kada mau tu pang. Yasinan kada bisa umpat, salawatan kada mau turun. Pokoknya bila masalah agama, model kaya anti itu nah sidin modelnya tuh. Tapi bila mun baramian suai, cangkal turun. Organ tunggal ja. Artisnya betiga binian. Maka terkenal artisnya nih anu goyangnya harat banar ja. Nah, badahulu sidin hadir di organ tunggal tadi. Nah, ketika Allah berikan taufik hidayah, mau untuk kembali atau hati terbuka handak beribadah, walaupun dulu awal dorongan inya itu handak dunia haja dulu, misal biar aja dulu, asal mau beribadah. Kenapa pian jadi mau ke langgar umpat sumbahyang berjamaah? Unda supan nyawa ja. Minantu unda lulusan pondok. Mun unda kada umpat ka langgar sumbahyang bajamaah, supan lawan inya ja. Biar aja dulu dorongannya nang kaitu, karena supan. Jangan memutus, memagat ibadah tadi gara-gara kita hati balum barasih lagi. Biar aja dulu. Nah, barakat kaina mau baibadah, Allah berikan taufik hidayah, mau meningkatakan keikhlasan tadi. Nang kita tujuan ibadah tadi karena manusia, bahasanya kada karena Allah tuh. Handak minta puji, jaka umpama baibadah handak minta balas, biar aja dulu, jangan baampih baibadah. Kalu ai kena kawan mawaswasi, nyawa ni sia-sia banar ai. Menyumbang amun minta sambat jua hilang pahala nyawa. Mun kaitu ampih lah menyumbang guru. Tarusakan, silakan sumbang. Biar aja dulu, handak minta puji kah? Handak minta tangguh kah? Supaya orang tahu kah? Biar aja dulu. Jangan baampih ibadah ni nah. Nah, kaina barakat kita baibadah tadi dan barakat mau hadir ke majlis ilmu, insya Allah kaina diberikan oleh Allah taufik hidayah meningkatakan akan keikhlasan kita. Nang asal ibadah tadi karena tujuan kada selain Allah, lalu mau itu nah tujuan karena Allah Ta'ala. Dan inya menyadari kesalahan tadahulu, wih lah. Sagan napa unda ni baibadah minta puji lawan makhluk. Sedangkan makhluk ini lemah jua. Dan pulang sia-sia unda minta maharapakan pujian makhluk. Kada barataan orang mamuji lawan unda. Kita tuh baibadah minta puji lawan makhluk. Niatan kita nih, jaka umpama tuh ke sumbahyang malam. Nah, ini kan malam 20, apa, hari ke-20 dah. Malam ini malam 21. Sumbahyangan nah di langgar. Di langgar ni sembahyangan lah. Oh, kada lah. Di rumah gawi atau turun di masjid atau di langgar nang urang maadakan sembahyang malam tuh. Kenapa gerang, Guru? Kada apa-apa pang, kita ni amun bajamaah biasa kawa tegawi. Mun bajamaah biasa. Amun sorongan, nah itu pang tadi banyak was-wasnya. Iya kah? Jadi dorongan kita misalnya ketika sembahyang malam, halo, supaya misalnya orang memuji sorang, apakah berataan orang memuji? Ternyata kada jua. Bah, ngitu minta tangguh banar ai umpat sembahyang malam. Atau misalnya, itu mencari laki banar ai sembahyang malam ka sabilal jauh-jauh mendatangi, misal. Bah, itu mencari bini banar ai, handak mencari pasangan, jadi mau turun ke pengajian atau ke orang beibadahan, nah, kada berataan orang memuji. Ternyata keliru kita ketika menggawi ibadah handak minta pujian makhluk. Menyadari tuh. Apakah, Guru, ampih ketika hati ulun ni nah kada ikhlas, ampih lah beibadah? Nang ulun menyumbang ni, hati ulun ni, Guru, harus urang lain tahu bahwa ulun menyumbang. Nah, ketika ulun sadar itu salah, ampihlah ulun menyumbang. Kada. Ibadah tetap kita gawi, tetap kita kerjakan. Nah, nang minta tangguh atau minta puji lawan urang tu, nah, itu nang jangan di hati kita. Itu nang dihilangakan. Nang urang lain harus tahu kita beibadah nih, nah, itu nang dihilangakan. Ibadahnya tetap kita kerjakan. Dan mulai kita meningkatakan hati kita bahwa nang asalnya menggawi ibadah tadi handak tujuan pahala, naikakan pulang. Kenapa beibadah? Kenapa bangun tangah malam? Supaya awak sehat kah? Supaya kabul hajat kah? Tujuan utamanya nih. Oh, kada. Barakat seorang hadir ke majelis ilmu dan tahu kita, dan kita yakini bahwa fadilah itu insya Allah pasti didapat. Nang bila bangun tangah malam, itu di antara fadilahnya menyehatakan lawan awak. Kada tapi panggaringan. Itu fadilahnya. Bila urang rajin bangun tangah malam, baapa, Guru, nonton bola kah? Baibadah. Bangun tangah malam tu baibadah. Bila urang itu rajin baibadah, tangah malam bangun, walaupun sumbahyang witir sarakaat. Amun sudah menggawi witirnya habis tarawih, nah, jangan lagi bewitir tangah malam tuh. Boleh lah, Guru, sumbahyang sunat? Boleh. Kita kadada larangan habis tarawih sumbahyang witir, tangah malam bangun sumbahyang sunat, boleh. Nang kada boleh tu, Kiai, witirnya dua kali. Nang sarakaat tu nah. Imbah tarawih, witirnya sarakaat penutup tadi, ketika bangun tangah malam, jangan lagi bewitir. Sebab sudah digawi witir. Dan kadada witir itu dua kali. Witir itu nang sarakaat tuh. Jadi bangun tangah malam kan apa, Guru? Sumbahyang taubat kah? Sumbahyang hajat kah? Sumbahyang tasbih kah? Itu tuh. Jadi menaikakan dorongan hati kita nang asal handak fadilah. Sumbahyang tangah malam itu fadilahnya awak sehat. Sekedar tahu kita dan sudah yakin, kada lagi menjadi tujuan. Kenapa bangun tangah malam? Supaya Tuhan himung, bahasa kita, Rasulullah himung lah, itu sudah. Bagus am sudah nilai ikhlas di hati kita, supaya Tuhan himung, Rasulullah himung, ya am sudah. Nah, diceritakan oleh Imam Ghazali bahwa seorang dari Bani Israel di zaman Nabi Musa nih, ya kah, beribadah selama 70 tahun. Nah, kemudian Allah Ta'ala ingin menampakkan dan menjelaskan kedudukannya kepada para malaikat. Dan Allah mengutus seorang malaikat untuk mengkhabarkan kepadanya bahwasanya inya tu nah dengan ibadahnya selama itu tidak layak untuk masuk surga. Di zaman Bani Israel ada urang paibadah. Arti paibadah tu tabanyak waktu menggawi ibadah mahadap Allah daripada mahadap makhluk, ahli ibadah tu. Misal sehari 24 jam, 20 jam tu nah baibadah mahadap Allah tabanyak daripada mahadap makhluk. Paibadah tu ngarannya. Lalu jar Allah Ta'ala, Allah handak menampaiakan lawan malaikat bahwa hambaku ni urang nang luar biasa ikhlasnya. Jadi Allah wahyukan kepada malaikat, "Wahai malaikat, padahakan lawan si anu tu nah, bahwasanya inya baibadah selama 70 tahun, nang mulai awal balig, misalnya umur 15, baibadah sampai kaliak apa, tambahakan usianya sampai 70 tahun ibadahnya tadi." Ujar Allah Ta'ala, inya kada pantas masuk surga. Padahakan. Lalu malaikat menyampaiakan lawan ahlu ibadah tadi. Nah, ujar malaikat, "Wahai si hamba, Allah Ta'ala memerintahkan lawan aku, aku ni malaikat, mahabarakan lawan ikam bahwasanya ikam nang baibadah selama 70 tahun ini kada pantas masuk surga." Ayo. Bisalah malaikat tu badusta? Hah? Berarti kan bujur nang disampaiakan nih. Lalu jar si hamba tadi kaya apa pulang? Mendangar habar malaikat nih menyampaikan pesan dari Allah pulang, bahwa sorang baibadah selama ini kada memasukakan sorang ke surga ibadah tadi. Mun kita kaya apa? Jangankan malaikat, misalnya kita yakin orang soleh atau wali mahabarakan lawan kita, nyawa ibadah nang nyawa gawi selama ini kada meolah nyawa masuk surga. Bisa ampih kita baibadah. Ya kalo, bah, arau tu sakit lalu am. Uyuhnya sumbahyang, uyuhnya puasa, sakalinya kada dapat surga. Amun kita, orang nang ahlu ibadah di zaman Bani Israel tadi, inya lalu menjawab lawan malaikat, "Wahai malaikat, kami ini diciptakan untuk baibadah. Maka sepatutnyalah kami baibadah." Artinya tu, wahai malaikat, masalah surga, masalah balasan, masalah pahala, ulun kada menggaduhi. Kan, ini haratnya si hamba tadi. Artinya, ulun diciptakan memang untuk tunduk dan baibadah lawan Allah. Masalah Allah memasukkan ulun ke surga, memasukkan ke neraka, itu lain urusan ulun. Urusan ulun napa? Baibadah. Han. Urang sudah mencapai tingkat keikhlasan, barakat mau baibadah tadi. Artinya ulun kada masalah. Tatap aja jaka umpama tu sumbahyang tatap ulun gawi, puasa tatap ulun gawi, baik lawan urang tatap ulun gawi. Walaupun ulun pian sampaiakan bukan ahli surga, bukan masuk surga karena ibadah tadi, ulun kada baampih baibadah, tatap menggawi ibadah tadi. Nah, ketika malaikat kembali ke hadirat Allah, Allah bahasa kita menakuni lawan malaikat. Kada tahu kah guru Allah Ta'ala? Kada. Ini supaya malaikat mendangar langsung, menyampaikan langsung jawaban si hamba tadi. Ujar Allah Ta'ala, apa jar hamba unda tadi, wahai malaikat? Nang nyawa sampaiakan bahwa inya kada masuk surga karena ibadahnya nang 70 tahun tadi. Lalu jar malaikat, ya Rabb, pian maha tahu apa nang inya padahakan. Pian tahu aja toh bahasa kita nang inya padahakan lawan ulun tadi. Nah, jadi jar Allah Ta'ala, apabila ia tidak berpaling dari ibadah kepadaku, maka dengan kemurahan aku tidak akan berpaling darinya. Pahamlah? Artinya tuh, han, ini bujuran hamba unda bahasa kita. Artinya tuh inya kayapakah unda perlakukan, tatapnya menghadapi unda. Mintu tuh bahasanya. Sampai nyawa habarakan bahwa inya kada akan masuk surga kaina, kada meubah hati inya tatap baibadah. Ya kan? Wahai para malaikatku, saksikan bahwa aku telah mengampuninya. Inya ni hamba kesayanganku, ujar Allah Ta'ala. Barakat napa? Barakat istiqomah dan teguh hatinya itu dalam tunduk lawan aku. Nang bahasa nyaman kita paham lah. Kita ni nah begawi lawan bos. Sidin manggajih kita, mamakani kita, makan minum kita sidin nang menjamin, tempat tinggal kita sidin nang menjamin. Jadi kita begawi lawan sidin. Nah, kemudian ujar bos tadi, nyawa ni tugas nyawa begawi ja lawan unda. Apa jar unda suruh nyawa gawi. Kaina unda upah. Perjanjian awal ni baupah. Lalu begawi ai kita lawan bos nih. Kemudian bos handak mauji lawan kita, bujurkah tujuan kita nih handak begawi lawan bos? Karena seorang merasa sudah dinyamani atau diberikan nikmat oleh bos tadi, wah, makan minum dijamin, kesehatan dijamin. Nah, kemudian ujar bos, nyawa begawi ini kada unda upah. Kada unda upah. Nah, orang nang si anak buah tadi atau kita nang jadi anak buah bos tadi merasa sudah kebaikan bos lawan kita luar biasa, lalu kada mempermasalahkan jar nang bos tadi, nyawa kada upah, kada unda upah. Ulun bos ai, biar pian kada upah kada papa, asal pian himung lawan ulun. Nah, itu tuh bahasanya. Sama si hamba tadi nang zaman Bani Israel, orang Bani Israel tadi tuh, zaman Nabi Musa. Bahasanya tuh, wahai malaikat, ulun ni kada mempermasalahkan surga. Ulun baibadah ni Tuhan menyuruh dan harapan ulun sidin ridho lawan ulun. Jadi jar Allah Ta'ala, nah malaikat, saksikan hambaku ini ikhlasnya luar biasa. Sampai ketika aku suruh ikam mahabarakan ibadahnya tadi kada memberikan manfaat kaina untuk inya di akhirat dengan surga, inya tatap baibadah, tatap tunduk lawan aku. Nah, karena tunduknya tadi sebabnya nih lah, inya mendapatkan keampunan dan rahmat dari aku. Nah, ini sebagai pelajaran lawan kita. Artinya apa? Tunggal dikitanlah kita untuk mau meningkatakan akan nilai ibadah kita, meningkatakan tujuan atau niat ibadah. Mudahan kawa ibadah kita ini, niatan kita napa? Supaya Allah Ta'ala himung, Rasulullah himung. Kenapa nyawa puasa? Jaka orang betakun tuh. Kenapa nyawa puasa? Unda puasa supaya Allah himung, Rasulullah himung. Kenapa nyawa sumbahyang? Unda sumbahyang supaya Allah Ta'ala himung, Rasulullah himung. Itu tuh, ya kah? Nah, ini sebagai penutup lah. Setumat lagi nah, 5 menit lagi. Nah, malam ini sudah kita masuk daripada 10 akhir Ramadan. Nah, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ujar sidin, "Taharrau lailatal qadri fil ashril awakhiri min Ramadan." Ujar Rasulullah, intai-intailah atau carilah malam Qadar, Lailatul Qadar itu pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Yang pahala ibadah nang kita gawi bila bertepatan dengan malam itu khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada kita beribadah 1000 bulan di lain malam Lailatul Qadar tadi. Ini salah satu kabar gembira lawan umat Rasulullah, bahwasanya walaupun umur kita kada kaya umat-umat tadahulu, tetapi pahala kita bisa melebihi daripada umat-umat tadahulu. Jadi ujar Rasulullah, cari atau baibadah, bahimat daripada di malam lain di bulan Ramadan nang 10 akhir malam. Terlebih lagi di malam-malam ganjil. Taharrau lailatal qadri fil witri minal ashril awakhiri min Ramadan. Carilah Lailatul Qadar itu di malam ganjil daripada 10 malam terakhir bulan Ramadan. Nang pahalanya lipat gandaannya 1000 bulan, nang ditotalakan sama dengannya 83 tahun 4 bulan. Pahalanya yang didapat nih bila kita pas di malam itu mengerjakan ibadah. Ya, bahasa nang nyaman tuh, sebelum sahur sumbahyang sunat. Mun kawa istighfar dan salawat. Nah, itu aja sudah tuh. Sumbahyang hajat kah, taubat kah, istighfar, baca salawat di 10 malam akhir, terutama malam ganjil. Dengan harapan mudah-mudahan pas di malam itu malam Lailatul Qadar. Nah, sebagai penutup, sebagaimana yang sudah pernah dijalani oleh Al-Imam Abi Hasan Asy-Syadzali dan Imam Ghazali, bahwa ujar sidin, kebiasaan sidin nang sudah beberapa kali menemui Lailatul Qadar, apabila awal Ramadan itu di hari Kamis, kita Kamis awal Ramadan semalam kalo. Nah, kebiasaan ujar sidin Lailatul Qadar itu di malam 25 suai. Kebiasaan. Bila awal hari Kamis, malam 25 Lailatul Qadar, kebiasaan ujar Imam Abi Hasan Asy-Syadzali dan Imam Ghazali. Artinya tuh dipulakan lah ibadah di malam itu. Nah, nang handak supaya nyata dapat, mulai malam ini ai sudah sampai habis kena. Baibadah lebih daripada malam biasa tuh. Cuman nang kebiasaan tadi, bila awal puasa Kamis, malam 25, malam Lailatul Qadar. Harapan kita napa gerang? Kita nih di bulan lain kada tapi rajin baibadah. Nah, nang saat atau waktu nang ijabah, nang gandaan pahalanya barang nang supaya kita kawa manggawi. Tujuan tadi napa, Guru? Itu tadi bilang supaya Allah himung, Rasulullah himung, itu aja sudah. Masalah sugih atau napa kena, itu gampang aja. Menggiring aja tuh. Insya Allah bilanya Allah Ta'ala himung, Rasulullah himung, nyaman nama kita hidup dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita barataan selalu dan senantiasa Allah berikan taufik hidayah untuk mau tunduk beribadah dan menurut ujar sidin, mudah-mudahan Allah Ta'ala, Rasulullah himung lawan kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah.